5 zaang yiem 18 yiemc mingh, yie zoux i douc. Yaa^letv duqv 162 hnyangx, ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Enokv. 19 yiemc. Yiem duqv liuz Enokv, ninh aengx ziangh duqv 800 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. 20. Yaa^letv nyei hnyangx-jeiv duqv 962 hnyangx ziouc guei seix mi'aqv. 21. Enokv duqv 65 hnyangx, ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Me^tu^se^laa. 22. Duqv liuz naaiv dauh dorn, Enokv caux Tin-Hungh horpc hnyouv jiu tong 300 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. 23. Enokv nyei siouc nyuonh ziangh duqv 365 hnyangx. Enokv zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong. Tin-Hungh dorh, dorh ninh mingh mi'aqv. Ziang naaic maiv buatc mi'aqv. 25. Me^tu^se^laa duqv 187 hnyangx, ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Laamekv. 26. Yiem duqv liuz Laamekv, ninh aengx ziangh duqv 782 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. 27. Me^tu^se^laa nyei hnyangx-jeiv duqv 969 hnyangx, ziouc guei seix mi'aqv. 28. Laamekv duqv 182 hnyangx, ninh duqv dauh dorn daaih. 29. Tengx ninh cuotv mbuox heuc Noyaa. Ninh gorngv, Weic zuqc Ziouv houv ndau, yie mbuo oix zuqc longc buoz zoux gong kouv. Naaiv dauh dorn haih tengx yie mbuo nyei gong-bou heng deix. 30. Laamekv duqv liuz Noyaa, ninh aengx ziangh duqv 595 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei Laamekv nyei hnyangx-jeiv ziangh oix duqv 777 hnyangx ziouc guei seix mi'aqv. 32. Noyaa ziangh duqv 500 hnyangx cingx duqv buo dauh dorn, mbuox heuc Sem, Ham caux Yaafetv.